Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Alphen Roosevelt, mofo fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, e taki dati granlanti e go teki neti meki dei fu meki wi borgu kan bai prenspari libi fanowdu. Awansi satra fadon na sonde, awansi son opo na son dongosei. Pasensi, pasensi, dan wi sa si mira bere, ma no angri bere. Nono. Granlanti e dyaranti fu luku seti so fasi taki prenspari libi fanowdu no e go pina. A so Alphen Roosevelt ferteri na SRS programa Taki nanga wi tiriman. Freida 25 fu maart, 12 lanti wrokoman baka wan 8 wiki cursus gebarentaal syatu skoro fu ferstan nanga kan man taki nanga dofusma, kisi sertifikaat papira fu Sosafo, Mofina Afersi Ministeria, Uraikit Ramsaran. A marki fu a cursus na fu meki dofusma efu sma di no e yere so bun kan kruderi moro bun nanga lanti wrokoman te den go suku yepi. UNICEF ben hori baka gi a lespeki cursus disi. A no sori taki a watra di sungu tapusei buskondre e go saka eresi, someki skoro yana no e go man opo. Skoro afersi ministri Minow meki paasvakansi bigin moro fruku gi den skoro yana. Paasvakansi e bigin munde 28 fu maart go miti munde 18 fu april. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.